Batalion Infanteri Mekanis atau sering disingkat Yonif Mekanis merupakan pasukan infanteri yang termekanisasi yang dibekali dengan pengangkut personil lapis baja atau APC dan kendaraan tempur infanteri atau IFV sebagai kendaraan pengangkut personil untuk bertempur. Terdapat 16 unit mekanis TNI Angkatan Darat yang memperkuat pertahanan negara kesatuan Republik Indonesia. Pertama, Batalion Infanteri Mekanis 121 Macan Kumbang atau Yonif Mekanis 121 Macan Kumbang adalah satu-satunya batalion infanteri mekanis di bawah komando Kodam 1 Bukit Barisan. Saat ini, Mako Yonif 121 Macan Kumbang bermarkas di Desa Jaharun, Kecamatan Galang, Kabupaten Deli Serdang, Provinsi Sumatera Utara. Pembentukan batalion ini terjadi pada tanggal 30 Juni 1962 dengan nama awal Yonif 122 Wampujaya namun berubah nama menjadi Yonif Mekanis 121 Macan Kumbang berdasarkan surat perintah kasat nomor 3237 tanggal 27 Agustus 2021. Oposisi Yonif Mekanis ini terdiri dari 747 anggota yang dibagi dalam 5 kompi yaitu 3 kompi senapan, 1 kompi bantuan dan 1 kompi markas beserta mayon yang di tiap kompinya memiliki peloton rampur untuk mengawaki Ranpur Anoa. Setiap kompi unit mekanis 121 Macan Kumbang memiliki sebutan atau julukan sebagai ciri khas dan kebanggaan prajurit, yaitu kompi senapan A Jaguar, kompi B Tiger, kompi C Panther, kompi ban Puma, dan kompi markas Simba. 2. Batalion Infanteri Mekanis 201 Jaya Yuda merupakan batalion infanteri mekanis yang berada di bawah komando dari Brigif Mekanis 1 Jaya Sakti Kodam Jaya. Markas batalion ini berkedudukan di Jalan Raya Bogor kilometer 26 Gandaria, Jakarta Timur. Batalion ini mempunyai tugas pokok untuk melaksanakan pertempuran jarak dekat di darat dengan menggunakan kendaraan tempur angkut lapis baja guna mencari, mendekati, menghancurkan dan menawan musuh serta merebut, menguasai, dan mempertahankan medan baik berdiri sendiri maupun dalam hubungan yang lebih besar dalam rangka mendukung tugas pokok Brigade Infanteri atau Komando Utama atau disingkat Kotama. Batalion Infanteri Mekanis 201 Jaya Yuda pertama kali disahkan menjadi organik administrasi Kodam Jaya dengan nama Batalion Jaya 1. Seiring dengan perkembangannya, Batalion ini berubah menjadi Batalion Infanteri 201 Jaya Yuda, Brigip 1 Jaya Sakti, Kodam Jaya. Berdasarkan surat perintah Pangdam Jaya nomor 522 tanggal 30 Juni 1975. 3. Batalion Infanteri Mekanis 202 Tajimalela adalah batalion infanteri mekanis yang berada di bawah komando Brigif Mekanis 1 Jaya Sakti, Kodam Jaya. Sebelumnya batalion ini adalah organik dari Kodam 3 Siliwangi dan diserahkan ke Kodam Jaya pada tanggal 1 Januari 1964 berdasarkan surat keputusan nomor 126 tertanggal 26 Desember 1963. Markas Yonif Mekanis 202 berada di Rawalumbu, Kota Bekasi. Batalion ini dibentuk pada tanggal 3 November 1948 dan berubah status dari batalion infanteri menjadi batalion infanteri mekanis. Dan secara sah, nama batalion ini berganti menjadi Batalion Infanteri Mekanis 202 Tajimalela. Pada tahun 2011, Batalion Infanteri Mekanis 202 diperkuat dengan 45 unit transport Anoa buatan PT Pindad Indonesia. 4. Batalion Infanteri Mekanis 203 Arya Kemuning merupakan satuan batalion yang berkedudukan di Jalan Gatot Subroto, kilometer 6, Jati Uwung, Kota Tangerang, Banten. Batalion Infanteri Mekanis 203 berada di bawah Komando Brigif Mekanis 1 Jaya Sakti, Kodam Jaya. Sebelumnya, batalion ini adalah bagian dari Kodam 3 Siliwangi. Namun, pada tanggal 1 Januari 1964 dimasukkan ke administrasi Kodam Jaya Batalion ini berdiri dengan nama awal Yonif 203 Area Kemuning dan berubah status menjadi Yonif Mekanis 203 Area Kemuning berdasarkan Peraturan Kasat Nomor 3 tanggal 24 Januari 2012. Satuan ini terdiri dari beberapa kompi, yaitu kompi senapan A, kompi senapan B, kompi senapan C, kompi markas, dan kompi bantuan. 5. Batalion Infanteri Mekanis Radar 411 Pandawa adalah satuan yang didirikan pada tanggal 1 Juni 1967 dengan markas di Jalan Petran Nomor 1 Tegalrejo, Rejo, Kecamatan Argomulyo, Kota Salatiga, Jawa Tengah. Satuan ini merupakan organik Brigade Infanteri Mekanis Raider 6 Trisakti Balajaya. Berdasarkan surat keputusan Kasat Nomor 741 tanggal 23 September 2013 satuan ini berubah status dari Batalion Infanteri 411 Pandawa resmi menjadi Batalion Infanteri Raider 411 Pandawa. Selanjutnya berubah menjadi Yonif Mekanis Raider 411 Pandawa pada tanggal 24 Februari 2016 sesuai dengan peraturan kasat nomor 4 tahun 2016. 6 Batalion Infanteri Mekanis Raider 412 Barata Eka Sakti adalah salah satu batalion infanteri di jajaran Brigade Infanteri Mekanis Rider 6 Trisakti Balajaya Divisi Infanteri 2 Postrat yang bermarkas di Purworejo, Jawa Tengah. Cikal bakal terbentuknya Yonif 412 bermula dari Batalion Roy 1451 451 Yonif 13 yang dibentuk berdasarkan Surat Keputusan Panglima Tertinggi nomor 58 tanggal 15 Juli 1959 dan diresmikan pada tanggal 1 Agustus tahun 1959. Seiring berjalannya waktu, batalion ini terus mengalami perubahan, hingga pada tanggal 20 Januari 1978, status batalion Yonip 412 lepas dari Kodam 4 Diponegoro dan selanjutnya masuk menjadi Organisasi Administrasi Kostrad hingga sebutannya menjadi Yonip 412 Brigit 6 Kostrad. 7. Batalion Infanteri Mekanis Raider 413 Bremoro atau lebih dikenal sebagai Yonif Mekanis Rider 413 Bremoro merupakan satuan yang bermarkas di Jalan Raya Solo, Tawamangung, Desa Palur, Kecamatan Mojolaban, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah. Satuan ini dibentuk pada tanggal 1 Agustus 1965 dan resmi menjadi Batalion Mekanis 413 Bremoro ditandai dengan kedatangan 13 tank IMF Marder buatan Jerman. Dalam pengabdiannya, batalion ini telah banyak melaksanakan tugas operasi dalam negeri, seperti operasi Seroja di Timur Timur dan operasi daerah rawan di Papua. 8. Batalion Infanteri Mekanis 403 Wirasada Pratista merupakan batalion infanteri mekanis motoris yang berada di bawah struktur Komando Korem 072 Pamungkas, Kodam 4 di Penugoro. Markas batalion ini berkedudukan di pinggir jalan Kaliurang, kilometer 6, Kuntungan, Kabupaten Sleman, Yogyakarta. Sejarah kelahiran Yonif 403 Wirasada Pratista diwarnai dengan gejolak politik pasca perang kemerdekaan Republik Indonesia pada tanggal 1 Agustus 1965 dalam suatu upacara di alun-alun SMP Negeri 4 Yogyakarta diresmikanlah batalion ini yang merupakan peleburan dari Yonif 437 di Purworejo, Yonif 438 di Yogyakarta, Yonif 445 di Surakarta, dan Yonif 447 di Kelaten. Tunggul Batalion 403 Wirasada Pratista bernama Ngasta Warastra Trus Sudira yang berarti membawa keselamatan dan kejayaan selama-lamanya bagi prajurit Batalion Infanteri Mekanis 403 Wirasada Pratista dimanapun berada. Itu dia 8 batalion mekanis yang ada di Indonesia. Masih ada 8 batalion mekanis lainnya yang akan kita bahas di video selanjutnya.